RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 6, a neu 45 pan 52 ciang. Tua khit phetin Jesu in mihonpite ciahsak a, a nungzuite gunkuangah tuangsakin, ama mai Bethsaida khua-ah a paisak hi. Mihonpite tawh a kikhen khit ciangin thungen dingin Jesu mual tungah a kahto hi. Nitak hong tun ciangin tuilipi laizangah nungzuite gunkuang a tuang hi. Jesu ahih leh leitungah amah bek a om hi. Huihpi in amaute a lehmut Jesu in a muh ciangin zingsang tungin amaute lam zuanin amaute khengsukin a pai ding bangin tuipi tungah Jesu a pai hi. Ahi hangin tuilipi tungah a pai amaute in a muh uh ciangin sikha sa-in a kiko uh hi. Bang hang hiam cihleh a vekun amah mu uh a, a lau mahmah uh hi. Ahi zongin thakhat thu-in Jesu amaute kiangah, "Hangsan un, keimah ka hi hi, lau kei un," a ci hi. Tua khit ciangin amaute gunkuang tungah a kahtoh ciangin huihnung a dai hi. Amaute in lamdang a sa mahmah uh hi. Bang hang hiam cihleh a lungsim uh khauh ahih manin khomun pum nga tawh mi tampi a vakna thu tel thei lo uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Gamsung gampua om RVA a za a ngai Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho in ah Marku a lian 6, a neu 45 panin ah 52na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah i et tak ciangin Topa Jesu in ah khomun le ngasate mi tampi tak, mi 5000 val bang a dingin ah khangsakin a vak khit tak ciangin mipite kikhensak a, a nungzuipite zong Bethsaida khua lam zuanin a paisakin ah amah kia mual tungah kahto hi, ci hi. Topa Jesu in ah amah in a sepnate sunin nakpi takin a sep khit tak ciangin nitak hun a Pa tawh hong zangkhawm zel hi cih a masa in ah hih munah i mu hi. Tua khit tak ciangin ah a nungzuipite pen Bethsaida khua lam zuanin ah gunkuang tuangin ah paikholsak a, nitak hun hong tun tak ciangin ah, zan hun hong tun tuan tak ciangin ah gunkuang teng kilokin ah huihpi hong nun tak ciangin ah nungzuipite nakpi takin ah patau in lau in om hi. Tua bang a om uh pen Topa Jesu in ah ama omna mun panin ah na thei hi. Tua ahih manin ah ama omna mun panin ah tuipi tungah hong pai hi. Nungzuipite in ah tua Topa Jesu amau kiang hong pai a muh tak ciangin Topa Jesu ahih lam thei lo in ah lau in ah ling uh hi, ci hi. Hih munah launa nam nih hong om hi. A masa in ah gunkuang kilok ahih manin tui sungah a kiat ding uh lau a, tua khit tak ciangin ah amau lamah hong pai a siapa uh, siapa uh ahih lam thei lo sikha sa ahih manin ah lau leuleu hi. Launa hong kibehlap hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah bang gen hiam cih leh, "Hangsan un, keimah ka hi hi, lau kei un," ci-in ah a gen tak ciangin ah nungzuite in zong Topa ahih lam thei panin ah, tua khit tak ciangin ah gunkuang tungah hong kahto in, gunkuang tungah a kahto khit tak ciangin ah huihpite hong dai-in gunkuangte damtakin ah hong pai thei a, amau i te i launate zong hong veng ta hi. Ute naute, hih thu i et tak ciangin ah Topa Jesu tawh i kigamlat, Pasian tawh i kigamlat tak ciangin tuihualte, huihpite na hong nawk thei zel hi. Ahi zongin ah tua bang hun tak ciangin ah ei kia bek hi loin ah Topa in ah hong vil hi. Topa in ah hong gal et hi. Topa in ah eite hong nusia lo hi cih pen kimu thei hi. Ahi zongin khatvei tak ciangin tua bang haksatnate, tuihualte i tuah tak ciangin Topa ompihna nangawn kiphawk kha loin, Topa hong pai nangawn Topa hong pai in kingaihsun kha lo in ah kiom zel hi. Launa in ah hong zo thei zel hi. Ute naute, tuni in diakdiak in ah ei Catholic Christian pawlpite adingin ah, sacramentute ahi zongin, thungetna tuamtuamte ahi zongin, i neihna in ah eite adingin ah launa panin ah suahtak theihna dingin ah lampi tampi tak hong kihonsak hi. Diakdiakin Siangtho Pumpi Sacramentute in ah eite tawh hong omkhawm, tua Sacramentu i san sialsal in Topa ei sungah om in, ama sungah ei om a, bek tham loin ah biakinnpite sungah zong tua Sacramentu kikoih in ah, sun in zan in va hawh in ah amah tawh omkhawm thei hi hang. Tua in ah eite adingin ah i thalakna, i hangsan nadingin ah eite adingin ah tha hong guan ahi hi. Himah ta se leh khatvei tak ciang hihte in phawk kha lo, i thunget dihte phawk kha loin, Topan kei hong taisan hi, Topan kei hong pih lo hi, Topan a i ci bangmah dingin ah hong piangsak hi kha ding hi ci-in ah kilungneu in kikhasia ahih kei leh kithanem thei hi. Ute naute, nungzuipite ngunkuang tungah lau in ling in om laitakin Topa Jesu tui tungah hong pai phei hi. Hih thu a pian ma-in mi 5000 pasal bekbek, pasal bek a kisim mi 5000 Topa Jesu in ah khomun nga le ngasa tawn nih tawh na na vak in ah, hih bang na lamdang a bawl thei Topa amaute tawh omkhawm napi in ah nungzuite in ah ama i vangliatnate na thei thei lo, na muang thei lo in ah, na thanem in ah na om uh hi. Ahi zongin ah Topa Jesu, lau kei un, keimah ka hi hi, note tawh ka omkhawm hi ci-in ah amaute kiangah a omna, amah ahihna siangtakin ah, teltakin ah a gen takteh nungzuite zong dena launa kibehlap khempeuh pen a vekpi in ah hong bei hi. Huihpite hong dai in, ngunkuangte nuamtakin hong pai thei a, amaute i lungsim sunga launa khempeuh zong thakhatin ah hong mang hi. Bang hang hiam cih leh amaute i gei-ah Topa hong om hi. Tua ahih manin ute naute, i leitung nuntakna ah khatvei tak ciangin lauhuaina, linlona, patauhna tampi takte in ah hong nawk in, i launa in eite hong zo in, i Pasian nangawn i phawk loh hun om thei zel a, tua hun tak ciangin ah eite Pasian, eite Topa Jesu Khristu in ah eite tawh hong omkhawm hi, hong taisan lo hi, hong vil gige hi cih phawk in, tuni in ah eite in ah a thak in ah tha la kik ciat ni. Tu-in pilna siamna le khuamuhna tawh kisai thutangkona ngai ni. Tu-in ah keimah Sia William in ah RVA Zomi Tedim Tongluan panin pilna tawh kisai thulupi nuai-ah laihilhna tawh kisai ngaihsut dante cih kikup dingin ah kong tel kik hi. Bulphuh Lai Siangtho, pilna pen a thupi pen ahih manin na neihsa khempeuh na suplawh zongin zong hamtang in, na ci hi. Laihilhna tawh kisai ngaihsut dan i cih tak ciangin ah laihilhna teaching le laisinna learning pen pilsinna huam i a thupi muna om nasepziate ahi hi. Laihilhna pen laisinna a tam theih nangin ngimna tawh a kivaihawm nasepzia zong ahi. Ahi zongin i kidop dingin ah laihilhna ah a om vaipuak pen laisinna bek mah a om ding hi loin ah mihing kipawlna adingin thuhoihte a piangkhiasak ding, laisinnate a vaihawm ding cih ahi hi. Tua ahih manin laihilhna ah a nuai-a ngaihsut dante lungngai khawm ni. Gamtatzia hoihte a pian nangin ah laihilhna. Hih ngaihsut dan pen laihilhna le laisinna pan thakhata a kizopna uh a kawk nuam ahi hi. Sangnaupangte in a hoih gamtatna a neih theih nangun ah a muibun laisinna a om ding kisam a, tua adingin zong a muibun laihilhna a om ding ahi hi. Hih adingin zong sangnaupangte in ah koi bang lampi tawh kisai, koi bang lampi tawh laisin ding cih pen na kan ding uh hi in ah, koi bangin ah sin ding cih zong hong lak gige, tua lungsim lam tawh kisaite zong i kan ding hi, i kan ding hi. Ngimna in ah a kibang lo, a kilamdang dinmun zui in ah a maan dawnkikna koi bangin vaihawm ding cih theih dingin hilhsakna hi in ah, i vaihawm gamtatna hangin koi bang dan a met hong piang ding hiam cih i theihtel nang ahi hi. Hih laihilhna dan lim pen sangnaupangte lakah thu ngaihsut theihna a bulphuh gamtatnate a piankhiat theih nangin tha pia mahmah hi. Ngaihsut theihsak nangin laihilhna. Hih ngaihsut dan pen sangnaupangte ngaihsut dante a kikhel nangin ngimna hi in ah, laisinte vaipuak neihna pen nakpitakin bulphuh pha deuh hi. Sangnaupangte lam panin ah laisin sungin lawptaka kihel theih nading a piangsak laihilhna paizia ahi hi. Sangnaupangte in ah hong theih to uh ngaihsutnate tungah hih sitset in ah hi leh paidan mantakin limbawlsakin zat theih nangin ei le kim le paamte kikalah kizop kimuhna pan theihuai nono hong piankhiat nangin tuate tungah hi sinsenin paizia mantak tawh kaihkhop zawh nading ngimna ahi hi. Hih lampi tungtawnin sangnaupangte in ah a neih uh siamna tuamtuamte pen kicingtakin hong khangtosak zo ding uh hi. Laisinna pen theihna tuamtuam ngah nangin ah hong noptuamsak lo ding hi. Theihna tuamtuam thakte ngahna tua pan tu laitaka a neih uh theihnate theihna thak tawh gawmtuah in ah khelin sanna, tua ciangin ah a kikhel dinmun thakte tungah kingai in ah a neihsa uh theihnate tawh a leptuah zawh nangun ah kicinna nei maw nei lo a sittel zawh nang uh ahi hi. Thu nengneng ciaptehna bek tawh a hoih pen laisinna kingah zo lo hi. Theihna pilna hong lampih ding nasep geelna ah kihelin vaihawm ciang bek in ah a hoih pen laisinna hi thei pan ding hi. Theihna pilna ngahna cih pen nasep geelna khat hi in ah sepkhiatna thohkong ahih loh zia i tel ding kisam hi. Tua ahih manin laihilhna pen a thakthak a zong laisinna ah a tawphah ding a bulpi ahi hi. Tel theih nangin laihilhna a kisai a thu zui-a tel theihna a om nangin ah sangnaupangte hilh zawh ciang bekin khiatna nei laisinna hong suak thei pan ding hi. Laiguan nangin pumlot ngah in ah laiguan man ciang a vekpi in ah mangngilh mangziau laihilh dan nam pawl a ci nuam i hi kei hi. Ngimna in ah cihnopna ah a kisai a thu khatta pen sangnaupangte in ah kizopna a bawl theih ding ahi hi. Gentehna in ah bilpi thu a kisin leh a pumpi a kilamdan tawh kisai sangnaupangte in a taktakin a tel ding kisam mahmah hi. I Kawlgam ah a lungkhamhuai khat pen a thu a la zui-a tel theih dinga laihilhna om lo in ah laiguan ciang a phi zawh nading ciang bek tawh pumlot ngahsak ziau hi. Hih bang danin sangnaupangte le a thu subject te kikalah kizopna om nawn lo hi, ute naute. Mihing vai kikhel nangin laihilhna hih tungtangah a zaw deuhin gamsung vai paizia a kikhelna hangin mihing kipawlna, kilamdan, kilamdanna hong kikhel gamte ading ngimna ahi hi. A taktakin zong pilsinna pen mihing kipawlna a kikhelna tungah a lian mahmah a phattuamna, a thupuk zawkna om hi. Khat bek thu neihna paizia pen democracy paizia ah hong kikhel hi i cih leh laihilh dan zong i khel ding ahi hi. Lai a hilh sang siasia mahte in ah mihing vai kikhelnate a lim a lakkhia zote ahih kei leh kikhelna adingin agent, tangmi palaite i hi hi cih muh theih nangin ah kisam mahmah hi. Sanginnte ah laisinna inn deite zong democratic tawh a kibang, mipi tawh a kisai lim, mipi tawh a kisai mel puasak zo ding hanga mihing vai kikhelnate sangnaupangte in a theih nangin siasia mahte in vaihawmsak zo ding hi hang. Tua ahih manin hih a tunga ngaihsut dante pen a taka i sepkhiat zawh nangin a thu masa bulpi in ah vaihawm gelsiamna ahi hi. Laihilhna pen paizia khat hi a, tua paizia in ah hoihtaka na hong sep nangin le a hoih pen metnate hong piankhiatsak zawh nangin ah vaihawm gel zo ding hi hang. Tua dingin ah a nuai-ate muibun maw muibun lo sittel ding kisam in ah puahphat huaite puah ding hi hang. Laihilhna lampi ngimna le a tupna a thu khatta suaih dan, laihilh dan paiziate, laisinna ah a huhvante kicing maw kicing lo, sangnaupangte laisin dan, siasia mahte siam dan le a uk uh cihte ahi hi. A tawpna ah laihilhna pen mihing kipawlna adingin ah nakpi takin thupi mahmah in ah pilsinna paizia pana hong khangkhiate in zong gamtat hoihte a lak zote, aituam a thungaihsun zote, a kihilh laite, pilsinnate a takpi a a tel theite a suah ding uh thupi hi, ute naute. Hih adingin ah a man laihilhna tawh kisai ngaihsut dan, ngaihsutnate i lamzawh ding khat le khat a kihanthawn hi hang. I bulphuh Lai Siangtho om mah bangin pilna mah thupisak in ah naupangte laihilh dan zong telsiam a, a kuamah khempeuh in tuhun paizia tawh kituak a lai i hilh theih dingin ah khat le khat a kihanthawn hi. Topa'n thupha hong pia hen. Lungdam hong pia hen. Tu-in ah Pasian thusinna thulu tawh thugenna Sia Kang Lian tung pan ngai ni. RVA Zomi Tedim Tongluan panin ah keimah Sia Michael Kang Lian in mi siangtho min neihna tawh kisai hilhciatna kong nei nuam hi. Ute naute aw, ei Khristian taktakte in nihvei i suahkik i pianthak ciangin kha min, vantung min i nei ciat hi. Lungdamna John a lian 3 a neu 6-na sungah si le sa tawh a suakte pen si le sa mi hi a, kha sungah a suakte pen kha mi hi, ci-in Topa Jesu in na gen sinsen hi. I nu sung panin khatvei si le sa tawh i suak masa a, a suak thak, a piang thak i hih manin nau hong ki-enin, si le sa tawh a suak i hih manin ah nau hong ki-enin min hong kiphuak hi. Tua pen si le sa min, leitung min kici hi. Lungdamna John a lian 3 a neu 5-na sungah, ken a man takpi kong ci-in ah, mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suahkik kei leh vantung ki-ukna sungah lut thei lo ding hi, Topa Jesu in ah na ci pah sinsen hi. Nu sung panin si le sa tawh khatvei i suah khit, i pian khit ciangin tui le Kha Siangtho tawh nihvei suahkik, pianthak kik lo, piangthak kik lote vantung gam tung thei lo ding hi, Topa Jesu in na ci ahih manin, kha sungah i suahkik, i pianthak ciangin a suakkik, a piangthak i hih manin, kha min, vantung min, baptaina tawh Pasian kha min, vantung min, vantung min, baptaina tawh Pasian vangliatna, tuisawpna hangin Pasian vangliatna nasiatakin hong piangin Kha sungah a piangthak i hih manin min thak hong kiphuak a, tua pen vantung tuuno laibupi sungah na kiciamteh pah hi. Tua pen vantung min, mi siangtho min kici hi. Tuhun ciang mi pawlkhatte in a sitaina danin ah mangmin danin zang mawkmawk a, David Esther cih bang, Monica cih bangin kisamin kivawh tawm mawkmawk in kisam mawkmawk uh hi. Facebook sung khawngah mi siangtho min dan a neite ei Catholic Christian-te i sak leh na hi lo, na hi lo mawk in ah i lawm pawl dangte khawng na hi zanzan mawk hi. Tua bangin mi siangtho min i pianthak cianga i ngah vantung min tuisawmna sakramentu tawh Kha Siangtho vangliatna piangin a kikipsak min khawng i thangzat mawkmawk loh ding hoih ding hi. Tua bang khawnga i thangzatna pen mawhna khat hi. Pasian tanu, Pasian tapa i suah ciangin i ngah ahih manin thupi mahmah a vantung min, mi siangtho min a neite i hi hi. Isaiah lian 62 a neu 2na sungah Topa in nang hong puah min thak tawh nang hong sam ding hi, a cih mah bangin Pasian in Abraham a sapkhiat ma thupha a piak ma-in a min pen Abraham hi a, a sapkhiat khit thupha a piak khit ciangin ah Abraham ci-in ah na sam pah hi. Tua mah bangin a zi zong Pasian in a sapkhiat ma thupha a piak ma Pasian tanu, Pasian tanu a suah ma-in a min pen Sarah hi a, Pasian tanu taktak a suah teh a min pen Sarah ci-in ah a min na phuakin na laih ngiat pah hi. Jacob zong a min masa pen Jacob hi dah, Pasian in ah thupha vantung min a piak khit teh a min na laihsak a, Pasian tapa ahih manin ah Israel ci-in ah, Israel ci-in ah, Israel ci-in ah a min na na laih in na phuak pah hi. Tua banah mi siangtho Paulu zong a min Paulu na hi nai lo in ah, a pianthak ma-in ah a min pen Sawlu hi a, a pianthak a kikhel khit ciangin a min Paulu ci-in ah na kisam hi. Topa Jesu in a min Paulu in ah a pianthakna khit ciangin ah min thak vantung min na pia in ah Paulu ci-in ah na laihsak hi. Peter zong Topa Jesu in ah pawlpi lutangpi ding ama tang dingin ah a teel ma-in a min pen Simon hi in ah, a teel khit, a sapkhiat khit ciangin ah a min pen Peter ci-in ah, Peter ci-in ah na na sam in ah na na phuak pah hi, a min na laihsak hi. Topa Jesu in lampi khat bek sial a, tua lampi a tawn nungzuipite mi siangthote tawh a kizom, mi siangthote tawhsa lampi a tawn, Topa Jesu sialsa lampi a tawn Catholic siangtho pawlpite bek in mi siangtho min, kha min, pianthak min, vantung min taktak nei hi, nei bek hi, cih thu i tel sinsen ding i kideihsak mahmah hi. A piangthak taktak, a suakthak taktakte bek in kha sungah suakkik ahih manin, kha sungah suakkik ahih manin, min, mi siangtho min, vantung min, min thak nei takpi hi cih pen a telsiam sinsen ding, a thangzat lo dingin ah a za a ngai kha khempeuh tungah Topa'n a thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Tu-in Pasian min phatna la ngai ni. Thulguah luanglum meikai nuai, pahtawina zaila awikhawm ni. Tul le zua an bang hong itna zaila in awi ni. Theisen zu bang i mom lai, zaila hong awi in nau bang hong kem, tehpih thei ding a dang om lo. Tun aw nong Gentheih haksatna teng thuakin, lungsim pumpi tha le ngal bei dong, nong vak nong kep nong khualna, Zua aw nong itna. Kul le Zua aw na van tawite, pahtawina zaila aw. Kul le Zua na omna sau mang pan, lungmuang in lam bang na pak un maw. Kul le Zua ngil ni om lo, phawkna khaltui bang kiam thei lo. Tul le Zua an bang nong itna hi bang lua den e. RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen.